Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa inyong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraantabay. Mga kaimanua, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Pesya 19 kan bulan nin Hunyo taon 2025. Mapaabot kami sa indo ni mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para po sa indo mga kahapotan, mag-apod sa station sa 4805509 puon alas 11, sundo alas 12 ning pagkauto kada Webes. O sa CP number man po na Globe 091779848808. Uliton ko po, 091779848808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa indo man na ang antabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Puspusan na ang preparasyon kan Department of Environment and Bicol as in DNR Forest Management Bureau o FMB para sa isa sa gibong 5 kan opisina sa maabot na Domingo, Hunyo 22, 2025 sa Sorsogon. Ang BHP sarong aktibidad na pig-organisar kan FMB asin kan sa indang partner regional office tangani iselebrar ang Philippine Forestry Service Anniversary as in Arbor Day kada Hunyo taon-taon. Katakot kan konsepto kaini na moving forest. Puon kan 2016 ang bike hike plant nakaabot na sa manlain-lain na lugar sa Pilipinas. Araw kan Metro Manila, Pampanga, La Union, asin Zamboanga. Sa ngunya na 2025, ang bike hike plant nakatala ang isagibos sa Bicol, partikularmente sa probinsya kan Sorsogon. Asin piga-antisipara na papartisiparanin maabot sa 500 na mga bikers asin hikers hali sa manlain-lain na parte kan probinsya. Puon sa Sorsogon Sports Complex, ang mga bikers mapidal ni nasa 37.6 na kilometro pasiring sa barangay Amumunting, Castilla, Sorsogon kung saan matanum sindanin mga indigenous species nin tree seedlings, kaibaan mga hikers na kompwesto nin mga uniform personnel, personahes kan DENR asin mga opisyales kan residentes kan barangay Amumunting. Padagos man na piginganyar ni DNR Bicol Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. ang publiko na aktibong makisumaro sa aktibidad asin padagos na suportaran ang iba pang mga inisyatibo kan gobyerno para sa pangataman kan kapalibutan. Sa ibong nalado, nakatala ang isagibo kan DNR Bicol ang ika-23 na Saringgaya Awards sa maabot na Hunyo 30, 2025 kung saan pigre-rekognisar ang mga individual, akadim, grupo, organisasyon, lokal na gobyerno asin mga pribadong sektor na nagtaon ng mga signifikanteng kontribusyon sa kapalibutan asin nagsirbing inspirasyon sa komunidad sa indang pagprotehir, mantinir asin sustinir kan manlain-lain na programa
para sa karahayan kan sa tuyang mga rekursos naturales. Sigon kay DNR Bicol Red Francisco Emilia Jr., ang Saringaya Awards na sa Bicol sa napig sa Sagibo may obheto na magtaunin onra sa mga espuersos asin kontribusyon kan mga Bicolano para sa kapalibotan. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa tuyang mga paraantabay and at mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayukan sa muyang direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel Astor, kay ARD for Special Concerns Adona P. Santiago, dyan po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin man po sa Environmental Management Bureau asin sa indang bagong direktor. Just this morning po, ang DNR Bicol nagpartisipar sa second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ini po bilang parte kan sa muyang kahandaan sa mga natural na kalamidad, lalo na po sa mga geohazard events. So kasubago po, nagtripon kami dyan sa luwas, maski mainit, ano po, pero kaipuhan na paghandaan ang mga araw kaaning mga geohazard events na posibleng mangyari digdi sa Bicol region. Kaya sa episode na po ngunya na aldaw, ihimay-himayon ta ang konsepto kang geohazard. Pero bago po iyan bago po kita magdago sa tuyang topic, i-share ko sana po sa inyo sa mga nag-text. Actually, maugmahon po kita ta Tuesday pa sana di pa programa kang kapalibutan ta atamars na nagti-text sa tuyang hotline na gusto din po danindang mabati asin makaiba digdi sa tuyang programang kapalibutan ta at manata nyaon na ang sa tuyang mga paradangog di ina nawawara nyaon na kamo nagaantabay sa tuyang programa kaya maraming salamat po. May duba kitang texter na nag-text sa tuya ano po na gusto nindang ang sa indang mga sentimiento, ang sa indang mga insights digdi sa tuyang programa. And sabi ko nga ni po kasubago, nagkaigwa kami kang earthquake drill digdi sa regional office na kung saan ang mga empleyados kan DNR Bicol nagpartisipar ta nga na magkaigwa kitang kahandaan para sa geohazard ano po. Kaya sa ngunya na aldaw kaibahan ta po sa programa ang chief kang Mines and Geosciences Bureau. Siya po sarong geologist, ang chief geologist na handa pong maghiras kan sa iyang kaaraman, mga datos, asin mga proyekto, manunungod po sa geohazards digdi sa Bicol. Siguro dakula talaga ining oportunidad para mas masabutan ta kung paano kita makakaiwas o makakapreparar sa mga geologic na peligro. Kaya aram po ko po midbidon nanindo siya. Good morning po, Ma'am Arlene Dayaw, ang chief geologist kang Mines and Geosciences Bureau. Good morning sa mga nagdadagong sa tuya ngunya na aga pa pa. Good morning, ma'am. Kasi bago nagkaigwa kitang earthquake drill, pero siguro ma'am, ang haputon mi muna si imo, paano po ba maipapaliwanag siguro sa simpleng paagi ang tigaapod na geohazard? As in, igwa po ba ining mga manlain-lain na klase? Okay po. Ang tataramon po na geohazards, actually hali po, shorten po yan na para sa tataramon na geologic hazards. Okay? Pag sinabing geologic hazards, ini po mga natural na mga hazards na resulta po kang aral daw na mga geological processes or earth processes na nangyayari sa satuyang kapalibutan, sa tuyang kinaban. Ngunyan, pwede ta po iniapudan as natural hazards, geohazards, or earth hazards. Okay. Yan po so definition kang geohazards. Now, pag nadang sa taramo na geohazards, may dapat po kitang tandaan, no, na apera sa